Ágúst, nýjast eða kaplaði ekki í kvöld, hvað er að gerast hjá Guðmundur Ingi Vífilegt? Akkur er þetta í þessum? Bara tapamóti mjög góðu liði, við erum að tapamóti bara keflaguleginn sem margir eru búin að tala um þessi besta liði í deildinni. Þannig að vantaði svona eitthvað aðeins upp á hjá okkur. Bæði baráttu og síðan bara áttu við mjög erfitt með kreyjun hann á köflum og síðan Gunna. Þeir voru að gera okkur lífi leitt. Varnarlega kom keflagur út mjög aggressíft á heiminn ykkar, ykkur undirlega besta leikmann. Hvað sögur? Ertu með því? Já, náttúrulega, við þurfum að vera með betri svör við því allan í næsta leik og næstu leikjum. Þannig að það er einn leikur eftir á þessu ári sem við þurfum að vera með betri svör við því. En við förum yfir það, en ekki það, jú, það hefur klárlega ykkur áhrif á Kendall, hann er búin að vera lasin og var mjög þreyttur og var bara ekkert alveg með sjálfum sér heldur, en ég ætla ekki taka af góður vörðinni að kefla eitthvað mjög góð. Þannig að þeir þurftu að hafa sér allan við að stoppa hann. Þannig að þá þurfum við að vera tilbúin að sitja þau skot sem við fáum og opnum í kring og við erum með fullt af öðrum leikmönnum en Kendall, þannig að við erum mjög ábyrjandi í síðasta leik, þá erum við með fullt af mjög öflugum leikmönnum til þess að geta stíð upp og það voru nokkur sem átti alveg ágætis leik í dag og þetta að við höfum alveg geta gert aðeins betur. Mikið stígandi í ykkar liði eftir að hann kom inn í hópinn, hvernig hérna, það er rétt hérna meira að við unnum 3-4 fyrir þennan leiki. Jú. Hvernig finnst þið liðið verið að koma saman svona sem þessi hóp? Ég meina, það er bara alveg rétt átt og við náttúrulega tók alveg tekur sem tíma að móta nýtt lið þegar þú skiptir leikstjórnanda, það er það mikilvæg staða og breytir það miklu þegar við erum ekki búin að vera með bandarska leikstjórnanda sem eru svona stóru hlutverki og svona mikið með boltan. Þannig að það breytir náttúrulega bara hlutverki fyrir alla í liðinu, þannig að það tók okkur dálítið tíma að venjast í og við erum að venjast í alltaf betur og betur og núna kannski í kvöld er að þeir sitja svona rosalega mikla áherslu að dekka hann og tvídekka hann út um allt þá eru aftur líka konu í annar hlutverk sem við erum ekki alveg vanir sem, en við ættum að vera vanir. Þannig að þessi leikur ætti að geta styrkt okkur töluvert og svona það sem hefur verið kannski aðal vandamál okkar hingað til hefur verið varnarleikurinn og varnarleikurinn var hérna oft á köflum bara fín en síðan alveg afleitur inn á milli þegar þeir skora þarna náttúrulega bara galopin sniðskot og galopin skot. Eitt leikur eftir á þessu ári, þið ætlum náttúrulega bara að ná því sigur þar og fara glaðir jólokli? Já, það er náttúrulega allir að ná því sigur og við ætlum að gera það og hérna að ná í einn sigur og klára loka árinu með sigri. Okay.